Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ajma'in. Amma ba'd, nèka samangkèn nerrangaghi fadilana audhu. Orèng audhu ka'dinto tamaso' ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng audhu tamaso' nyarè ghânjhârân kalabân orèng ghellâ' audhu. Cuman, èjellassaghi neng kètab Busyral Karim, manabi orèng ghellâ' ka'dinto audhu tapè niyat terro, ompamana, orèng ghellâ' audhu panas terro cellep kalabân audhu. Nèka sè èkoca'aghi, napa nyamana, at-tabrid. Terro cellep. Maka orèng ghellâ' ka'dinto ghânjhârânna, dhâbuna Al-Imamul Ghazali, ghânjhârânna tergantung orèng ghellâ' niyatta. Mon niyatta kèng polana ibadah saparo, 50%, terro cellep 50%, maka ghânjhârânna koro ollè 50%. Manabi orèng ghellâ' ka'dinto samangkèn asasoccè, audhu, saka'dinto jhughân mandi rajâ, mandi karna ngèlangaghi hadas rajâ. Orèng ghellâ' ka'dinto manabi mandi karna ngèlangaghi hadas rajâ, ka'dinto tamaso' ibadah dâ' ka Allah, bisa matèngghi dârâjhât, bisa mabânnya' ghânjhârân, jhughân bisa menghapus dhusa. Maka orèng ghellâ' ka'dinto ketika niyatta sopajâ mandi ma'lè panas, ma'lè cellep polana keadaan panas, otabâ audhu ma'lè cellep polana samangkèn keadaan panas, ma'lè seggher, maka samangkèn ka'dinto hokomma ollè ghânjhârân, tapè tergantung niyatta. Mon niyatta samangkèn karna èpakon karna Allah ibadah, karna terro èntara abhâjâng, 80%, cellep ma'lè koro coma 20%, maka samangkèn ghânjhârânna 80% dâri audhu. 20%-na ta' ollè ghânjhârân. Anapa? Polana niyatta karna terro macellep abâ', terro maseggher abâ', bânnè niyat karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto èsebbhuttaghi neng kètab fikih, mondhut dâri pendhâpattan Al-Imam Al-Ghazali. Kemudian fadlul wudu, kaotama'an audhu. Èpakon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Wa in kuntum junuban fattahharu." Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, napa sopajâ ka'dinto, "Ma yuridullahu liyaj'ala alaikum min haraj, walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaikum la'allakum tashkurun." Audhu ka'dinto bânnè kèng polana èpamalarat, tapè kèng polana karna Allah Subhanahu wa Ta'ala malè ajunan soccè. Soccè dâri sifat dhahir, dâri parkara-parkara najis dhahir, saka'dinto jhughân parkara sopajâ soccè atèna dâri dhusana. Sopajâ dhusa ka'dinto terhapus, èsoccè'è kalabân audhu. Audhu ka'dinto bisa menghapus dhusa, sebagaimana èjellassaghi dengan kalam, insyaallah, lagghu' dumalem, minggu pertemuan dâteng, nah, hadis lastarèna ka'dinto. Kemudian, sopajâ èpasamporna nè'matta Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân audhu. Karna orèng ghellâ' ka'dinto ketika audhu, maka sajân samporna nè'matta. Bân nè'mat sè samporna ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marèksanè, "Allahumma inna nas'aluka tamaman ni'mah." Para sahabat marèksanè, "Ya Rasulullah, sampornana nè'mat ka'dinto ponapa?" Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Dukhulul jannah." Maso' sowarghâ. Artèna, nè'mat sè èkoca'aghi samporna, ompamana kèrèman, bâdâ santrè kèrèman. Kèrèman èberri' nèka, èberri' nèka, kobâsa nè'mat sè èberri' Pangèran nèka, dhu, samporna la, ghi' ta' samporna. Samporna nè'mat sè èparèngè Pangèran, manabi orèng ghellâ' ampon maso' sowarghâ, baru èkoca'aghi samporna. Tapè manabi ghi' ta' maso' ka sowarghâ, ghi' ta' samporna nè'matta Pangèran. Mangkana para auliya bân sholihin nèka lebur, napa nyamana, para auliya bân sholihin ka'dinto kerrong dâ' ka patè. Kerrong dâ' ka patè. Anapa? Polana matè sampornana kanè'matan. Bâdâ sabâgiyân ulama nèka teppa' adhâbu, sabâgiyân ulama nèka adhâbu, bâdâ orèng ta' cocok. Akhèrra ngèrèm sorat dâ' ka ulama nèka. Ambuin bhântar, yâ. Mon ghi' èterrossaghi bi' engko', bi' engko' èpatè'ana. Kabâlâ mèreng, èpatè'ana. Alhamdulillah, berarti mon engko' èpatè'ana bi' bâ'na, alhamdulillah, engko' ta' tako' sakalè, justru senneng mon bâ'na matè'ana engko'. Arapa? Sèttong engko' ollè ghânjhârân, sè nomer duwâ' cepet-cepet maso' sowarghâ. Bânnè ko'-nako'è, mabhunga berarti bâ'na. Mon aberri' ko'-tako' ka engko', berri' tako'. Apa sanèka? Nèka tako'. Mon ghi' terrossaghi bhânta, bi' engko' èpatè'ana, bân. Oh, berarti bânnè ko'-nako' nèka, nèka mabhunga nèka. Mabhunga, karena sè èsarè bi' engko' matè syahid lakar. Para auliya wal sholihin nambâ neng zamanna Rasulullah, para sahabat, nèka sè terro matèya syahid, togghâr kalowar, aperrang, ajhâlân soko, bâdâ sè sampè' napa nyamana, padâna kalowar dârâ, terro matèya syahid. Masa' satèya orèng aberri'â matè syahid ko' buru pas tako'a? Yâ, ko' jân bhunga. Anapa? Polana è dâlem ketika matè tamamun ni'mah, sampornana ni'mat. Dhâddhi, "Wal yutimma ni'matahu," sopajâ èpasamporna ni'matta, artèna bâ'-abâ'na ka'dinto kalabân audhu dhâddhi jhâlân untuk maso' sowarghâ. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, dari Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, "Inna ummati yud'auna yaumal qiyamati ghurran muhajjalina min atharil wudu'." Dhâbuna Rasul nèka asalèpon taon ini, bâdâ napa enten nèka? Nèka bâdâ orèng marèksanè dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah." Oh, nèka bâdâ neng hadis lastarèna. Kadhi ponapa ajunan ngaonèngè, napa nyamana, ngaonèngè ommaddhâ ajunan? Orèng kan manossa padâ. Manossa nèka padâ orèng. Tapè dâ' remma orèng ghellâ' ka'dinto ètemmo jhâ' ka'dinto ommaddhâ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ètemmo dâri ra'-tèra'. Mowana tèra', tanangnga tèra', sadhâjâ anggota wudhu tèra'. Dâri ka'dinto ètemmo sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, arèya tang ommat. Dhâddhi, ommaddhâ Nabi Muhammad manossa, ommaddhâ Nabi Ibrahim jhughân manossa, ommaddhâ para anbiya, para nabi sabellunna èngghi ka'dinto manossa. Cuman ètemmo jhâ' ka'dinto ommaddhâ Nabi Muhammad dâri tèra', tèra' mowana. Mowana tèra'. Anu tèra'. Tèra' dâri kamma? Dâri bekkas audhu. Dâri bekkas audhu. Makana dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna ummati yud'auna yaumal qiyamati ghurran muhajjalin." Tang ommat rè èpanggil neng arè kiamat tèra', mowana tèra', tanangnga tèra', min atharil wudu, gara-gara bekkas dâri audhu. Dhâbuna Rasulullah, "Faman istata'a minkum ayyutila ghurratahu." Mon bisa bekkas wudu rè palanjhâng bi' bâ'na, maka palanjhâng. Makana neng kètab ka'dinto èsebbhuttaghi min sunnatil wudu tatwilul ghurrah. Tatwilul ghurrah wat, namanya mana? Wat tahjil. Malanjhâng bâccowan tanang bân mowa. Ketika èsunnattaghi, ketika macco mowa, macco mowa, sholli, napa? Nawaitul wudu'a, macco mowa. Nèka bânnè ghun ngato, tapè ghun ka'dinto pas terros pundhâk jhughân. Anapa? Malè pundhâk ka'dinto noro' tèra' sakalè. Dhâddhi macco mowa ka'dinto sampè' ka kopèng. Mangkana Al-Imamul, neng madhab Syafi'i, macco kopèng nèka saponapa kalè? Hah? Sangang kalè. Macco kopèng sangang kalè neng madhab Syafi'i sunnat. Sanga', sanga' kan? La, bânnè sanga', 12. Kèf sanga', 12. 12. Macco kopèng. Bilâ macco kopèng nèka sunnat? Pertama, ketika macco mowa. Ketika macco mowa, Maka kopèng bâcco kèya. Nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghari, kopèng bâri' kèya. Kapala maca mowa, kopèng bâri' kèya. Tello kalè. Marè ka'dinto ketika maca cètak. Ketika maca cètak, tanang jempolan sabâ' neng gherighi, apa? Kanto nèka apa nyamana? Lèng-pèlèngan, pacampo pas pakabudi, bâli'in polè, pas marè ka'dinto kopèng bâcco. Bâcco bi' nèka. Audu, sanèka, lèng-pèlèngan, pakabudi, pas terros pakaadâ', pas terros kopèng. Berapa kali berarti? Enam kali. Marè ka'dinto kopèng dhibi'. Kopèng dhibi'. Dâlem cara maca kopèng, sè ka'dinto bâdâ neng dâlem, sè nèka bâdâ neng lowar. Nèka ajhâlân dâ' ka gu'-lagghu'na kopèng, sè jempolan nèka nèrèt dâri bâbâ èpaka ka attas. Marè ka'dinto napa? Idhar. Mapaddhâng, becca dâ' remma. Marè maca kopèng tello kalè, pas bhâru nèka beccaè bi' ajunan. Tanang nèka beccaè kalabân aèng, pas terros pas nèka. Saponapa kalè? 12 kalè. Berapa? Sanga' tambah tello' berarti 12. Tello' ketika maca mowa, tello' ketika maca sèra, tello' ketika lakar maca kopèng dhibi', tello' ketika mapaddhâng, mapaddhâng nyamana mapaddhâng, mapaddhâng beccowan sanèka. Tello kalè ghi. Orèng iman manabi ngangghuy sunnat wudu, insyaallah adâ' sè sakè' kopèng. Adâ' sè sakè', bersè ongghu kopèng. Dhâddhi maca mowa nèka, maca mowa ketika wudu, panam ghân bânnè ghun, sampè' kan, sampè' kopèng-kopèng, sampè' ka èra, becco ghi. Anapa? Polana neng akhèrat malè nampa', nampa' jhâ' marè audu. Mowana nampa', tèra' mancor. Ketika maca tanang, manabi maca tanang, manabi maca tanang, sampè' kan, sampè' pon. Manabi la lowar dâri tanang, maka aèng sè kalowar dâri tanang ka'dinto semakin musta'mal. Karena nèka sè èkoca'aghi napa? Infisal hukman, apèsa dâri anggota secara hukum. Kalau infisal hukman, bâdâ infisal lakaran hakikotan, bâdâ infisal lakaran hukman. Dhâddhi, mon ngangghuy ka tangan, maca tanang, pas bâdâ aèng sè nètès, maka nèka aèng sè nètès nyamana musta'mal. Otabâ ta' nètès, asambhung. Ta' asambhung, kèng la kalowar dâri bâtessa tanang, maka ta' aèng sè kalowar dâri bâtessa tanang nèka nyamana musta'mal. Sè kalowar. Wah, ta' anu nèka, ta' pegghâ' nèka, aghili. Ya, masa nèka sampèyan. Ghi, nèka sè èkoca'aghi musta'mal. Dhâddhi, ngangghuy tanang sampè' dâ' ka ka'dinto. Anapa ma' dâpa' ghân ka'dinto? Polana ma' lè kanto noro' tèra'. Sebagian ulama, sebagian sahabat sè ngalakonè nya' ka'dinto, akadhi Sayyidina Bilal. Sayyidina Bilal, Sayyidina Abu Hurairah, sè ka'dinto jhughân Sayyidina Bilal otabâ Sayyidina Abu Hurairah. Manabi audu, beliau ka'dinto ketika audu sambi maos du'a, sambi maca ayat ka'dinto. "Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas sholati faghsilu wujuhakum." Marè, "Wa aydiyakum ilal marafiq." Dhâddhi merasa audu langsung bu-dhâbuwân sareng Pangèran. Jhâ' samongkèngan nèka, napa nyamana? Sampèyan audu, ayo becco tanangnga. Becco mowana. Becco nèkana. Dhâddhi Sayyidina Bilal otabâ Sayyidina Abu Hurairah, ka'dinto manabi audu sambi maos ayat ka'dinto. Tapè jhâ' bâjâ neng jeddhing, sampèyan audu dhâggi' neng jeddhing WC kassa. Makro bânnè ollè ghânjhârân. Audu neng kanto nèka. Nah, è budina jeddhing, audu è budina jeddhing, otabâ neng tempat sè bânnè tempat muang kotoran. Bânnè tempat muang kotoran ka'dinto, maka samangkèn napa nyamana? Audu sambi maos ayat. Merasa bâ'-abâ'ân èpakon sareng Pangèran. "Ya ayyuhalladzina amanu, idza qumtum ilas sholati faghsilu wujuhakum." Faghsilu wujuhakum. Marè tello kalè. Terros, "Wa aydiyakum ilal marafiq." Wa aydiyakum ilal marafiq. Marè tello kalè, terros, "Wamsahu, wamsahu bi ru'usikum." Macong. Marè ka'dinto. Hah? "Wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain." Mate. Pon. Napa nyamana? Wa arjulakum, ya, wa arjulakum. Jadi ketika macomowa, langsung maos wa arjulakum ilal ka'bain. Nèka merasa abâ'-abâ' langsung macomowa èpakon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah. Macomowa, maco soko sampè' ghân kamma soko nèka? Sampè' ghân kanto? Enten, mon soko nèka. Sampè' ghân to'ot. Ghân to'ot. Sunnatta ghân to'ot. Anapa? Karena sunnat èpalanjhâng. Mè' polana sennah. Cokop manabi sampèyan macomo soko, ghân napa nyamana? È attassa sè'-bisè' nèka la cokop, ampon. Yang penting sè'-bisè' nèka nèng kèya. Karena è ka'dinto dhâbuwâghi, napa nyamana, "Wa aidiyakum ilal marafiq," bânnè "Wa aidiyakum ilal marafiq," artèna ai, "Wa aidiyakum ma'al marafiq. Wa arjulakum ma'al ka'bain." "Wa arjulakum ilal ka'bain," dhâbuna para ulama mufassirin, terutama madhab Syafi'iyah, "Wa arjulakum ma'al ka'bain." Neng ayat sè laèn èjellassaghi, dhâbuna Nabi Isa, "Man ansori ilallah," "Man ansori ilallah." Idz qalal hawariyuna, ada mah. Idz qala Isa ibn Maryam lil hawariyina, "Man ansori ilallah." Pasèra bâ'-abâ' sè nolong, pasèra sè kasokan nolong engko' dâ' ka Allah. Artèna aparengnga Allah sanèka. Aparengnga dâ' ka Allah, bânnè, "Man ansori ilallah," ai ma ansori ma'allah. Sapa sè endâ' nolongin bi' engko', nolongin engko' asareng Allah. Allah apa nolongin engko'? Sapa sè endâ' abhârengin engko', nolongin engko' asareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, ta' sadhâjâna ila, ila nèka ma'na dâ', tapè bisa ma'na ma'a, sartana. Ilal ka'bain. Kantos, "Wa aidiyakum ma'al marafiq, wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain," ai ma'al ka'bain. Sartana sè'-bisè' duwâ'. Sartana sè'-bisè' duwâ'. Nèka tentang masalah napa nyamana wudu. Manabi moghâ bâ'-abâ'na èparèngana samporna è dâlem wudu. Karena termasuk syarat khusyu' è dâlem abhâjâng, khusyu' è dâlem wudu. Orèng manabi apenta è dâlem wudu nèka napa nyamana, 90% kadhi la ta' khusyu' neng anu nèka, neng napa nyamana? Ta' khusyu' è dâlem abhâjâng. Ta' khusyu' è dâlem abhâjâng orèng nèka manabi awudu sambi abhânta. Kan Sayyidina Al-Imam Syafi'i ketika tinggal omor, dhâbuna ghuruna, "Kana Syafi'i yuhsinul wudu." Padahal Imam Syafi'i alim. Mon Imam Syafi'i, kèra mon Imam Syafi'i tinggal omor neng Injilan, sampèyan bakal, "Syafi'i rè alim, pènter, wah, kabbhi la, ahli ibadah." Tapè ghuruna ketika mojhi Imam Syafi'i, è bâkto ka'dinto tinggal omor, dhâbuna ghuruna Sayyidatuna Nafisah, "Kana yuhsinul wudu." Imam Syafi'i rè mon awudu bhâghus. Marè la, adâ' pojhiyân polè. Padahal Imam Syafi'i zuhud, napa kabbhi sadhâjâna, tapè ta' èsebbhut, cokop èsebbhut sèttong. Imam Syafi'i manabi awudu samporna. Anapa? Karena kalau orèng awudu samporna, maka bhâjângnga noro' samporna. Mon bhâjângnga samporna, berarti sadhâjâ kalakowanna bhâghus. "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Maka sè parlo namanya mana, èkalako sareng abdhina sareng ajunan, terutama para santrè, jhâ' sampè' awudu ta' ngangghuy siwak, awudu ngangghuy siwak. Awudu ngangghuy siwak, kemudian mor-kemmor, kemudian nyergu aèng, nèka jhâ' karo bâca neng kètab fikih, tapè kodhu praktekaghi. Santrè wajib praktekaghi, saka'dinto sadhâjâ orèng sè sering hadir ka pangajiân malem samangkèn, praktekaghi sebisa mungkin, bisa saarè samalem pon awudu lakonè nya' nèka saè. Manabi kèng nèkran ta' bisa, palèng bhunten bâdâ bâkto sakèrana ajunan nyampornaaghi audu sadhâjâ. Nyampornaaghi. Kan sebagian ulama neng Hadramaut ka'dinto manabi audu sampè' sajjhâm. Bânnè kèng polana was-was. Tapè kèng polana masamporna wudu. Sadhâjâ èkalakonè sabellun audu. Napa nyamana, hadir sareng Pangèran. Maos, "Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati faghsilu." Pas audu, on-laon audu. Sakèrana dâpa' aèng sadhâjâ, ta' èpak-rapak bhender ka'dissa'. Mon bâ'ân kan rapak. Tètèng maso' aèng. Maca mowa. Wah, mari. La haula wala quwwata illa billah. Pasèra mon bânnè santrè sè ngamallaghi sunnat? Nonggu malaèkat sanèka sè ngamallaghi sunnat Rasulullah. Ajunan sè ngamallaghi sunnat Rasul, lakonè nèka jhâ' napa nyamana? Jhâ' karo bâdâ neng kètab. Al-ilmu fis sudur la fis sudur. Ilmu ka'dinto bâdâ neng atè. Na atè nampa' neng sadhâjâna kalakowan, bânnè neng sudur. Orèng manabi andi' kètab, bârâmpa kètab, saroma, èssè kètab kabbhi. Èkoca'aghi alèm? Ah, ta' alèm. Tapè neng kamma? Neng nèka. Neng atè. Bâdâ pertanyaan, ajâwâb. Lakona cocok kalabân kètab. Berarti nèka orèngnga alèm. Tapè mon koro andi' kètab bânnya'. Masya Allah, santrè nèka bânnya' kètab. Neng masjid bâdâ kètab. Hatta neng tempat, kadhâng neng, apa, jemuran bâdâ kètab. Soghi santrè. Neng man-kemman bâdâ kètab. Neng nèka bâdâ neng. La haula wala quwwata. Nèng nè soghi nèng ta' èjhâ' nè. Lebih larangan HP daripada kètab. Lebih takdiman ka HP daripada, mon HP ta' kèra loppa. Tapè manabi kètab, zuhud. Ta' enga' ta' lebur ka dhunnya. La haula wala quwwata illa billah. Aslahallahu umural muslimin, syarrafallahu saral mu'minin. Aslahallahu umural muslimin, syarrafallahu saral mu'minin. Aslahallahu umural muslimin, syarrafallahu saral mu'minin. Ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا.